Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Salman. Jadi hari ini saya akan membuat uh, tentang sirah yang berjudul Kisah Perjalanan Suci Hijrah Rasulullah ke Madinah. Tahun-tahun dakwah di Makkah adalah tahun-tahun yang penuh ujian. Kaum Quraisy semakin ganas dalam menindas umat Islam. Kezaliman mereka memuncak dan akhirnya mereka merencanakan perkara yang paling jahat, membunuh Nabi Muhammad SAW. Namun sebelum rencana keji itu dilaksanakan, izin dari Allah Subhanahu wa taala telah turun. Jibril alaihissalam datang membawa perintah, berhijrahlah ke Yastrib. Yastrib adalah nama lama dari Madinah. Malam pengepungan dan keberangkatan. Pada malam keberangkatan, rumah Nabi Muhammad SAW dikepung oleh sekelompok pemuda dari setiap suku Quraisy, masing-masing memegang pedang bersiap untuk membunuh Nabi. Dalam strategi yang menakjubkan, Nabi Muhammad meminta sepupunya Ali bin Abi Thalib untuk tidur di tempat tidurnya, berselimut jubah hijau milik beliau. Ini adalah langkah berani yang mempertaruhkan nyawa Ali, tetapi dia berjaya mengelabui para pengepung. Dengan izin Allah, Nabi Muhammad SAW keluar dari rumah, melepasi barisan pengepung yang terlelap atau tidak menyadari kehadiran beliau. Beliau menuju ke rumah sahabatnya yang paling setia, Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. 3 hari digusur, Nabi dan Abu Bakar tidak memilih jalan utama menuju Yastrib. Sebaliknya, mereka bergerak ke arah selatan, memilih jalan yang sukar dan tidak biasa menuju ke Gua Thur. Di dalam gua inilah mereka bersembunyi selama 3 hari. Kaum Quraisy yang murka karena gagal menangkap Nabi segera membentuk pasukan pencari dan menawarkan hadiah besar kepada sesiapa yang berjaya membawa Nabi kembali. Pasukan pencari sampai di hadapan Gua Thur. Abu Bakar bimbang, namun Nabi dengan tenang berkata, "Janganlah engkau bersedih, sesungguhnya Allah bersama kita." Dengan mukjizat dan perlindungan Allah, mereka tidak terlihat. Pasukan pencari akhirnya beredar menyangka gua itu kosong. Perjalanan penuh harapan. Setelah keadaan agak selamat, Nabi dan Abu Bakar meneruskan perjalanan menuju Yastrib yang dipimpin oleh seorang penunjuk jalan yang dipercayai, Abdullah bin Uraikid. Mereka bergerak pada waktu malam dan bersembunyi pada waktu siang. Dalam perjalanan yang jauh dan penuh cabaran, mereka hampir ditangkap oleh Suraqah bin Malik, seorang pembunuh hadiah dari Quraisy. Namun, setiap kali Suraqah mendekat, kudanya tersungkur ke tanah. Suraqah akhirnya berputus asa dan sebaliknya meminta jaminan keselamatan dari Nabi. Beliau pulang ke Makkah bukan sebagai pengajar, tetapi sebagai pelindung, mengelabui orang-orang yang mencari jejak Nabi. Setelah 8 hari perjalanan yang panjang, tibalah mereka di Quba, pinggir Yastrib. Di sini Nabi mendirikan Masjid Quba, masjid yang pertama dalam sejarah Islam. 4 hari kemudian, Nabi Muhammad SAW meneruskan perjalanan terakhir menuju pusat kota. Kedatangan Nabi adalah momen yang ditunggu-tunggu ketika unta beliau melintasi jalanan. Seluruh kota Yastrib meraikan kaum Ansar, lelaki dan wanita, anak-anak, dan orang tua berbaris di tepi jalan. Kegembiraan meluap-luap, suara nyanyian dan takbir bersautan. Tola'al badru alaina, yang berarti telah terbit bulan purnama ke atas kami. Inilah akhir dari pengembaraan penuh risiko dan permulaan lembaran baru Yastrib kini menjadi Madinatul Munawwarah, atau yang berarti kota yang bercahaya. Hijrah ini bukan sekadar perpindahan, tapi titik balik yang menandakan terbentuknya masyarakat Islam yang teratur dan bermulanya kalender Hijriah. Kisah Hijriah ini penuh dengan
pelajaran tentang keimanan, strategi, dan pengorbanan demi menegakkan kebenaran. Oke, mungkin di sini jika saya memiliki banyak salah kata, mohon dimaafkan. Mungkin itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.